Leili ja tema on mõmmi, kinga ekspert. Mina tutvustan teile Juicy Shoes kollektsiooni saapad ja kingi. Need saapad on kunstseemis nahksed. Saadaval on kolmes värvitoonis. Ülenimustad, mis on siis ka natuke tegumalt teistsugused, on paeltega. Ja on mustad türkiissinisega ja elehallid roosaga, mis on minu isiklikud lemmikud. Saabastel on umbes 6 cm kõrgune kiiltalt, mis on äärmiselt mugav, sobib väga hästi igapäevaseks kandmiseks. Isiklikult meeldib mulle neid kanda teksadega. Teksad saab panna sinna sisse, et talvel lumi ei tuleks saabastesse. Lisaks on neil veel kummist tald, mis hoiab ära libisemise eest.